Nos ta bayendo International Cup di Gymnastics na Medellin, unda tambe tin mas di 1900 gymnasts, mas o menos 9 pa 10 pais y 36 algo club, tin hopi club den dje, ta un competencia basta grandi. Den Rhythmic Gymnastics specificamente tin 200 gimnasta, 200 competidora den competencia aki, dus nos a prepara pa esaki y nos ta bayendo mañan, e competencia ta bira dia diaranson. Nos ta bayendo cu 11 atleta e biaha aki, den diferente categoria. Nos tin un den categoria avansa, cu ta representando nos club di AC3, cu ta un di e categoria di competencia mas avansa, y den levels nos tin level 3, 4 y 5. Nos tin mucha entre 7 aña cu 12 aña. Tin diferente disciplina, pasobra cada level ta un disciplina diferente. Anto, mucha di level 3 ta haci vloer y ball. Y mucha di level 4 ta haci dos rutina, cu ta hoop y rope. Y mucha di level 5 ta haci cuater coreografia, anto ta haci ribbon, ta haci claps, ball y ta haci vloer. Y esun di AC3, cu ta e categoria mas avansa, ta haci tres rutina, cual ta vloer, claps y hoop. La preparación fue muy buena, las gimnastas se prepararon bien, tuvieron buen entrenamiento y van a representar Aruba con todo lo alto. Semper mi ta agradeci na nos mayornan, nan ta hendenan cu ta constantemente cu nan, nos semper nos ta haci durante e temporada di competencia, nos ta haci extra train, nos ta bay gym cu mucha nan, nos ta pone nan train tur dia, nan ta train practicamente 6 dia pa siman, di 2 pa 3 ora pa siman, y e mayornan semper ta apoya mucha nan pa trece nan y pa cover tur locual esaki ta encera.